Hi, Councillor Karambir. Yes, This is our Barrio Task Force journey to Long Banga. As a first timer, maybe we can, along the way, I just want to ask you about a few opinions, a few suggestions, and then I think how the situation is, maybe you can relate a bit from the journey from 7:30 this morning up to the stopping in Lapo and a few stopping along the way. Can you just, okay? it was good. Thanks for inviting me, Councillor John. It's a good start this morning, and had a nice pit stop, good breakfast at Lapo, and the journey has been very good. The weather has been very kind to us, and along the way we have been seeing these wonderful views. It's very nice. Pristine views, and I think this is the type of journey one would remember. It's a lifelong memories, and also I think I'm definitely looking forward to going to Long Banga and meeting up with the local community there to see how we can collaborate to better the environment and the lives of the people there. We were driving this thing. I think one of the things that I think the Miri City, the Tourism Standing Committee plus Barrio Task Force, we try to promote a drive-through from Miri all the way to Lombanga. So this is a fact-finding mission that we're trying to see where are the best spot for the tourists and how we enhance or how we develop this thing and make it interesting for everybody along the way. Because you have to understand this drive-through, you see you have a multiple sort of ethnic groups. Starting from Miri, we have the mix, plenty of Chinese, Malays and Iban. Along the way actually from Lapo, starting from there, is a settlement where Iban, the Penan, and then the Kayan, the Kenya. And then of course the down river is always the Iban, the Kayan, and we will have coming up to the Kenya. And then of course the Penan a lot in the Longshan area, and all the way to Long Banga will be the Saban, up to Long Banga, then we have the Klabits. You also involved in GSHAD, so I think this is a very much thing we are talking about global warming, and it is where we can promote our environment to the global world. Maybe you can explain a bit on some ideas that we can always I definitely think we can apply the Sustainable Development Goals 2030 to many aspects of this journey towards Long Banga, to develop it as a tourism, not only destination, but as you mentioned, the journey itself is a wonderful experience. However, I would like to also emphasize that when we do promote this type of entry into our pristine forests, the people take care of the environment. One sad aspect at the moment I can see at our pit stops is a lot of plastic bottles and all that. When we this is where the Esa machine later, we introduce the Esa machine, and then it can can burn the whole thing. So I think what we want to encourage is also all the people making this road trip, while enjoying the experience of the journey, to practice to be responsible. For example, bring home your rubbish. Do not leave it in the forest. Those aspects we need to incorporate into the this exploring of and experiencing our forests. So I think that part is very important. I think another thing that they're talking about those things, I think we try to promote the idea of awareness, how to go around the awareness. So maybe we can bring out putting some sort of notices, which is quite practical, at a strategic place. So this is some of the thing. Then maybe you can touch on guided development, because I think you are a political analyst as well. So I think will help the government to think of a way how we have something like sustainable development
where we have guided development lah. Yes. Because if you have to do a massive sort of estate development, I think it's spoil the environment as well. Yes, So I yeah. think it's nice to for the government lah, from my own opinion and view, that we should have the sustainable sort of guided development. So Yes. maybe you can touch a bit on that. Yes, definitely. I think along the, for example, the route to Lombanga, there can be sort of pit stops where people stop, but the infrastructure, whatever is built, need to blend in with the environment, and so as to not spoil the whole experience. You know, if certain parts become too overdeveloped, it's no different Yeah. to a city. I mean, I fully agree. meaning is the road trip Yeah. itself, and nothing much to speak about. So we still need to maintain this good, positive experience, but like I said, incorporate the environmental awareness. You also support that, and signages and awareness notices along the way to not damage Okay. and harm the environment. Let's go back to our jurisdiction and our mission and task force. So I was thinking that before we forget, I just want to know exactly where is the border of Barrio sub-district to the other sub-district. So maybe we can stop there. This is to remind myself and ourselves our jurisdiction. So I mean, in a sense, like, you know. So maybe I think it's a good idea to put signage there. This area is within the armpit of the Yes. city lah. Yeah. You know, go back to our I mission. think ultimately our main objective is to ensure it's a win for the people who are making the trip, the win for the people who are staying here, and a win for the environment. It's a win-win-win situation, and that's what we should be looking at. Yeah, thank you very much. We are lucky to have the GSED chairman, MCC GSED chairman with us here. So at least we have the chairman together with us, and then we can talk more with the community engagement maybe tomorrow morning. Yeah, we can relate a bit to the community. Okay, thank you very much. Yeah, Thank you. all the best. Oke, selamat tengah hari. Sekarang kami berada di satu tempat yang perhentian yang selalu orang berhenti. Di sebelah sana ada pemandangan yang sangat menarik. Sekarang kami berhenti untuk rehat sekejap. Lepas itu kami akan teruskan perjalanan ke Longbanga, yang mana akan mengambil masa dalam 8 hingga 9 jam lah. So tujuan kita kali ini ke Longbanga adalah kita akan mengadakan satu perjumpaan ataupun engagement bersama community leader Longbanga. Ini adalah members kita, ada dari section PCM, ada jadi engineering, dari landscape, dan bersama beberapa orang counselor. Jadi apa-apa pun kita akan mengetahui apa feedback dari pemimpin nanti dan outcome daripada kita punya lawatan pada kali ini, lawatan tapak pada kali ini. Sekian, terima kasih. Selamat tengah hari guys. Kita sampai di mana nih sudah? Kilo 10, kilo 10. Mau dekat Keloten lah. Atas bukit sudah. Atas bukit. Pengalaman yang Cukup lah. cukup Cukup. ekstrim lah. Ya. Kalau kurang pengalaman tidak sampai dah. Kamu lagi? Oke. Cuaca cukup Baik. baik, mengizinkan. Kalau compare dari macam kemarin hari-hari hujan ada susah sedikit kami orang mau jalan, tapi ini ada oke lah. Pengalaman memandu cukup memuaskan sudah kami orang. Banyak kali sudah datang Barrio, datang ini Longbanga. Jadi harap konsel punya orang jangan takut, jangan segan, no? Ya. Tumpang daripada orang pilot ini. Ini pilot Belum sini dia. pilot Jos ini pilot Andy. Jangan susah Kalau hati, ada jangan apa-apa, Roger takut. saya cari pergi Barrio. Oke, thank you.
Sekarang kami berada di Sungai Baram berdekatan dengan Kampung Longsan, dan rombongan kami pada petang ini diwakili oleh pejabat Majlis Bandaraya Miri bersama saya sendiri daripada Jabatan Premier Sarawak. Dan tujuan lawatan kami ke Kampung Long Bangak bagi melihat kawasan pembangunan, di mana Kampung Long Bangak merupakan salah satu di dalam kampung di bawah pentadbiran Majlis Bandaraya Miri. Lawatan kami pada minggu ini juga melibatkan komuniti-komuniti setempat yang melibatkan komuniti Saban, Penan dan juga Kenyah di kawasan Long Bangak itu sendiri. Kawasan daerah kecil Bario merangkumi sehingga di kawasan Long Seridan, Long Lelang, Long Bangak dan juga Bario. Jadi semoga lawatan kali ini juga dapat memberikan impak yang besar seperti mengenal pasti di kawasan tapak pelepasan sampah untuk kawasan Long Bangak sendiri. Kami juga akan meninjau kawasan sekeliling untuk kita bangunkan menjadi sebuah pekan ataupun tamu untuk pembangunan dan kegunaan kemudahan bagi kawasan penduduk di Long Bangak dan sekitarnya. Dan ini merupakan penghentian yang pertama yang masih lagi di dalam kawasan daerah Kelangusan, dan selepas ini kita akan masuk ke kawasan daerah kecil Bario yang merupakan kawasan Majlis Bandaraya Miri. Guys, kami sekarang berhenti sementara di tepi jalan dekat Batu Siman. Itu dah Batu Siman. Yang ini Batu Siman, hulu Sungai Baram. Saya Keke Lasausingan dari Kampung Long Balong. Saya mengucapkan terima kasih kerana pada tengah hari ini saya dapat berjumpa dengan pegawai dari MCC Miri. Jadi kami
penduduk dalam kawasan Long Banga sangat senang hati mendengar apa yang mereka bawa kepada kami. Pada hari ini semua yang mereka jelas itu sudah menyenangkan hati kami semua, oleh kerana dapat memberikan peruntukan dan kepada penduduk di kampung ini. Saya adalah ketua kampung Long Peluan di Lot Tuloi. Jadi kehadiran MMC datang ke Long Banga ini sangat baiklah, supaya dapat menyampaikan apa yang disampaikan, dan penduduk kampung juga senang hati lah karena apa yang telah diterangkan kepada penduduk kampung adalah sangat baik, seperti yang mereka jelaskan kepada kami penduduk semua dalam kawasan Long Banga inilah. Dan kami harap kemajuan akan terus dijalankan di dalam tempat kami, seperti apa yang mereka telah janjikan, seperti kebersihan di dalam kampung dan apa-apapun yang berkaitan dengan Majelis Pembadaran Miri lah. Kami harap masa depan akan terus maju. Itu saya. Ya, selamat tengah hari lah. Saya Rahman Ape, Ketua Kampung Long Beruang. Jadi saya senang hatilah, bergembira karena dapat berjumpa dengan Majlis Bandaraya Miri lah. Sempat datang ke di sini Long Banga ini, sebab saya jarang-jarang lah berjumpa dengan Majlis Bandaraya Miri ini. Tapi hari ini kita senang hati dapat berjumpa. Jadi tadi ada sesi perjumpaan tadi, dan ada beberapa orang dari ini Majlis Bandaraya itu memberi beberapa info lah. Jadi sangat baik, banyak rancangan-rancangan yang baik. Salah satu contohnya adalah mencari ataupun mencadangkan, menyuruh supaya kami mencadangkan beberapa tempat pelupusan sampah lah. Itu saya kira itu salah satu yang baik lah. Dan setelah berbincang-bincang tadi, banyak perkara yang lain-lain lagi lah yang tidak tempat saya sebut, yang memang baik. Sepertinya kita membina sistem pemerintahan yang baik, membina tandas awam ke, semua cadangan-cadangan yang macam itu memang baiklah. Buat pintu gerbang ke, ataupun buat pertandingan kebersihan dalam rumah dan dalam halaman rumah, itu memang saya rasa memang baiklah. Jadi walaupun perjumpaan ini singkat, tidak sampai 1 hari pun, saya kira info-info yang datang dari Majlis Bandaraya Miri ini memang saya setuju sangat. Saya senang hati mendengar semua inilah. Saya kira macam itulah. Harap kita ada teruskan rancangan ini supaya berjaya yang baiklah untuk kampung di bawah Majlis Bandaraya Miri ini. Sekian saja dari saya, Long Beruang. Baik, selamat tengah hari, salam sejahtera. Saya Keke Renli daripada Kampung Long Banga. Ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak Majlis Bandaraya Miri kerana dapat hadir bersama Barrio Task Force untuk meninjau kebolehkelaksanaan pelbagai projek di dalam komiti kami di sini. Sesungguhnya bagi kami lawatan kali ini sangat bermanfaat, di mana kami diberi penerangan tentang fungsi dan tugas pelbagai agensi dan bahagian di Miri City Council lah. Jadi banyak perkara sudah kita bincangkan tadi, terutama sekali permohonan dari segi pembangunan di peringkat kampung yang telah diajukan oleh kampung-kampung yang berkaitan, dan harapan kita perkara ini akan menjadi kenyataan lah, sebab dia sangat bermanfaat. Sebab selama ini memang kita rasa susah, sebab kita tak tahu ke mana nak mengadu, dan setelah kita diberi taklimat oleh pihak bandaraya, sekarang kita tahu ke mana kita nak mohon bantuan dari segi keperluan-keperluan yang mendesak di peringkat komuniti lah. Dan itu harapan kami supaya apa yang telah kita bincang nanti dapat dibawa ke pengetahuan pihak bandaraya supaya perkara ini dapat dipertimbangkan sewajarnya.
selamat pagi Tua Kampung. Then also of course we have Councillor Krambir. So we are here for the last macam 2 hari sudah sampai sini. Kita pun singgah di sini sebelum kita pergi Long Banga, dan kemarin kita semua Tua Kampung yang di sekitar kawasan Long Banga lah bermesyuarat, dan tujuan pertama kami datang sini ya untuk meninjau, memantau apa keperluan di sini. Tapi kami fokus dengan core business macam kerjaan tempatan, yaitu tentang sampah sarat, tentang kebersihan, dan tentang kehidupan setempat di kawasan ini. Yang kita kali pertama datang ke sini, dan kita mau meninjau dan tengok apa keperluan asas dan yang di sini, dan juga kita tengok dari segi kemajuan yang ada di sini. Kita bersyukur kita ada Councillor Krambir di sini dan staf-staf teknikal yang akan usaha tengok tempat di mana sampah sarap lah, dan juga kita juga bersama kita bawa pegawai tabir khas yang berhormat Datuk Berawat, Timbalan Menteri di Jabatan Premier, Buruh Immigration, dan pemantau projek. Okey, selamat pagi lagi. Jadi di sini saya mau kami dua ingin tahu dengan Tua Kampung Lasau, Ketua Kampung Long Balong, tentang kita punya keadaan lah, atau apa you expect, dan apa dari sebelum ini tahu tentang peranan Majlis Bandaraya Miri, atau kami selalu sebut di MCC. Jadi kita sudah jumpa di sini sebelum saya suruh kita punya our fellow councillor lagi untuk tanya soalan lah. Jangan susah, jadi kita sebut apa yang ada di dia. Okey, soalan pertama dia, adakah kamu pernah dengar tentang Miri City Council? Kedua, adakah kamu tahu kawasan ini adalah di bawah naungan MBM, Majlis Bandaraya Miri? Oleh kerana kalau kita ikut dia punya lokasi kan, Miri sana terlalu jauh dan kita di hujung. Dan di sini kita di bawah Bario Subdistrict. Jadi saya ingin mau tahu yang dua perkara itu dulu. Okey? Okay. Terima kasih. Selamat pagi juga pada pagi hari ini. Oleh kerana saya pun merasa senang hati untuk menerimakan kedatangan kamu orang di tempat ini, walaupun ini bukan di kampung, tapi anggaplah ini di kampung, oleh kerana saya sendiri ada di sini. Macam juga saya Tua Kampung yang orang tahu, kalau di tempat lain orang memang tahu saya ni Anthony. Kalau di kampung ini orang cakap Lasau. Saya Tua Kampung Anthony Lasau, Tua Kampung Long Balong. Ya, pada pagi hari ini mengucapkan banyak terima kasih oleh kerana saya dapat berjumpa dengan kamu orang yang datang dari MCC Miri. Kalau sejak dari dulu mungkin kami tidak mendengar dan tahu bahwa kami ini di bawah naungan MCC. Jadi sejak 2 months ago kita ada pertemuan di Miri. Ya. Baru saya sendiri sedar dan baru saya sendiri kita tahu. Panggil semua ketua-ketua kaum, ketua masyarakat di dalam Bario Subdistrict, mengadakan kita punya mesyuarat, courtesy visit dengan Datuk Bandar. Ya. Terima kasih. Pada masa itu juga dulu pernah Councillor John berbincang dengan saya dan dia kasih tahu bahawa kamu orang akan mengadakan satu lawatan untuk datang ke Long Banga. Dan terima kasih banyak oleh kerana kamu orang sudah sampai kemarin dulu. Walaupun ialah saya pun sangat senang hati walaupun tidak bermalam di sini, tapi kamu orang ada singgah di sini.
saya selama ini seperti mana yang saya cakap tadi itu memang ialah orang atasan dan orang apa kalau datang ke sini jarang orang singgah di sini. Jarang orang singgah di sini seperti mana dia bilang tadi itu ialah Webianyi, Datuk Grawat yang lain tuh I'm very close to them. Tapi kalau lawatan apa ini memang orang pergi di kampung yang apa yang kira penduduk yang banyak lah. Dan orang limpas saja kami, jadi itulah sebab saya bilang saya merasa kecewa kenapa saya punya kampung ini jauh ketinggalan dengan kampung yang lain. Untuk jawab pertanyaan apa itu soalan daripada Konselor John tadi, kapan tabi ke mana dia? Non itu mudin ade. Nomor satu, saya tanya orang sini, kamu sudah jawab deh tadi. Tahukah mereka sini, kampung sini ada di dalam naungan jurisdiction MCC lah. Ya. Itu pertama. Kalau orang di kampung ini memang orang tidak tahu. Memang orang tidak tahu karena tidak ada dalam masa-masa yang sudah itu belum ada orang yang menjelaskan, yang kasih tahu yang begitu sama kami orang. Sedangkan saya bilang tadi itu saya pun tidak tahu. Terima kasih banyak oleh karena kamu orang sendiri dapat datang untuk memperkenalkan diri, memperkenalkan MCC sama kamu orang di sini. Kami pun sangat-sangat senang hati lah, gembira untuk menerimakan kedatangan kamu orang. Kalau tidak begini, kami tidak tahu. Terima kasih. Kita bersama dengan Konselor Karambir juga. Saya akan beri masa untuk Konselor Karambir untuk tanya ke kampung lah. Terima kasih. 1-2 soalan. Selamat pagi ya, Ketua Kampung Anthony Lasau. Dari perspektif alam sekitar, memang di City Council ada banyak program untuk menolong publik tentang awareness lah isu alam sekitar. Adakah isu-isu di kawasan KK Anthony yang perlu program macam tentang alam sekitar yang saya MCC boleh tolong lah. Ya, kalau di apa masalah itu, saya terus terang saja dalam masa-masa yang sudah ini memang belum ada apa-apa. Jadi saya pun senang hati untuk mendengarkan pertanyaan kamu, soalan kamu, dan untuk menjawabkan itu, di mana yang saya sudah katakan kemarin itu, yang mungkin itu termasuk dalam itu juga. Dan kami penduduk Kampung Long Balong selalu, mereka ini selalu mengatakan bila orang mau kasih tangki air sama kita, itu yang pertama kali tangki air itu, dan juga ialah seperti mana yang kita kalau kita ingat kampung ini harus kita peliharakan supaya dia dapat bersih seperti tempat orang lain. Dan itu sebab saya kemarin dulu seperti mana saya katakan di Long Banga kemarin, sebelum saya pergi Long Banga, saya pergi di kampung, bawa kami orang duduk bersama-sama, saya tanya mereka, dan yang mereka memberikan bahan yang saya bawa ke Long Banga adalah tangki air sama tong sampah dengan jalan dalam antara dalam kampung itu. Karena dulu last year ada Datuk Grawat bincang sama saya, suruh sukat apa itu dulu, tapi maklumlah orang banyaklah yang bilang ini itu sebab tidak jadilah. Jadi pada masa ini saya bincang sama orang kemarin, mereka besar hati supaya suruh saya kemukakan perkara ini kepada kamu orang, dan satu-satunya kami harap walaupun dalam masa yang sudah gagal, tapi kami harap dalam masa yang akan datang MCC akan tolong kami. So
juga tentang uh, sampah. Sekarang macam mana orang di kawasan mana dia buang sampah, ikuti semua cara itu, karena itu penting sekarang. Tidak mau macam apa you cakap, ini semua sampah masuk river, lepas itu ada problem lah tentang alam sekitar. So tentang itu apa boleh Miri City Council buat? Ya, satu-satu yang yang kami yang saya harap, saya percaya dan saya harap Miri City akan membuat tempat membinakan tempat kami membuangkan sampah. Oleh kerana dalam masa yang sudah ini, Kampung Long Balong ini kerana di tengah-tengah Long Lamai di hulu, semua sampah itu mereka buang dalam sungai, hanyut dari sana. Dan kalau kamu ikut sungai ini pergi dulu, tengoklah sampah itu gantung di atas pokok sana, di tebing sungai sana. Dan kami inilah mangsa dia. Dan kami ini pun orang tua-tua ini kerana tidak ada yang tempat membuang sampah, mereka pergi di jembatan gantung tu tuang itu masuk pergi sungai sana. Itu sebab saya perlu itu barang cepat. Kampung, dari segi sampah sarap tadi, kemungkinan ini adalah di bidang kuasa MCC. Jadi permintaan kita ini tentang prosedur ya. Kalau boleh kita tentukan 2-3 tempat supaya senang, nanti kita akan pergi tengok seperti yang Konselor Terabil cakap tadi, kita akan pergi memantau dan tengok yang mana yang sesuai sekali. Oleh kerana tidak ada salah kita tentukan satu tempat, tetapi masalah dia sebab kita akan gabung tanya dari NREB. Kalau mereka cakap ini okey, kalau dia satu. Kalau mereka cakap ini tidak bagus sebab sungai terdekat sekali, jadi kita bermasalah lagi, balik ke kampung suruh dia orang tengok satu. Tapi untuk menyenangkan semua proses dia, kita coba pilih 2-3 atau lebih dari itu yang paling baguslah, supaya antara itu nanti kita akan identify mana satu yang paling sesuai. Dan lagi oleh kerana kami belum pergi ke kampung yang sebenar dia, kami juga rancangan sebab kita belum lagi pergi ke kampung Penan yang Long Lamai sana. Mungkin kita akan gabung lawatan itu bersama nanti, supaya kita akan datang dengan Tok Kampung, dan Tok Kampung boleh bawa ahli-ahli JKK Tok Kampung bersama kita, supaya mereka pun tahu bahawa kampung ini dalam jagaan MCC. Jadi dari sanalah kita mulai memberitahu tentang Miri City. Sebenarnya kalau kita ikut dia punya sejarah, Long Balong ini sudah di dalam kawasan Bario Sub District. Kemungkinan ini dalam tahun 2016 sudah kita dalam jagaan Miri City. Oleh kerana Miri City pun kita tidak ada satu, saya terus teranglah, satu set up yang jaga Bario Sub District ini fokus. Dulu kita ada standing committee macam dia chairman infrastructure, chairman. Jadi apa-apa usul di sini dulu dia melalui tapisan. Jadi untuk melenggarakan semua itu adalah kuat susah, dan bagus sudah mereka cadang supaya kita ada komiti khas untuk Bario Sub District. Jadi fokus dia untuk memantaukan dalam kawasan Bario Sub District. Bario Sub District, Bario Task Force ini sebenarnya bukan Bario saja. Bario Task Force ini ialah Bario Sub District. Mereka kami semua. Untuk memendek dia senang cakap, jadi dia Bario Task Force. Itu tujuan dia. Dan kita juga berasa sangat senang hati oleh kerana dalam Bario Task Force ini semua, kalau tidak semua
pengurusi badan ataupun standing committee itu adalah dalam Bario Sub District punya komiti. Misal dia jaga alam sekitar GSED. Jadi dia pun boleh sumbang sini because dia orang banyak kuasa dari segi itu dan sudah Bario Task Force ini dia terus kepada Finance FHRGP nama dia lah. Jadi kelulusan ataupun perjalanan dia cepat. Jadi sebenarnya kita mau buat satu lawatan supaya Datuk Bandar, City Secretary dan semua ahli-ahli komiti itu datang satu serentak. Tetapi oleh kerana mereka ni terlalu sibuk, banyak di sini sana. Jadi kami dua lah yang dapat datang ke sini. Jadi terima kasih banyak-banyak. Kalau kita mau buat satu pesanan dengan Miri City, dengan Datuk Bandar, dengan City Secretary, dipersilakan dari segi permintaan, dari segi apa yang kita mau dari Miri City. Tidak ada salah, kita akan buat semua itu satu kaligus dan supaya dalam minute meeting, tidak ada dalam minute meeting kita akan suruh Datuk Bandar dengar suara kamu dan tengok muka kamu, siapa kamu yang sebenarnya, dan kami punya City Secretary akan tengok pesanan dan permintaan semua. Dipersilakan. Okey, terima kasih. Seperti mana yang kamu bilang tadi itu, tapak atau tempat ialah saya akan berbincang bawa kami orang duduk bersama-sama nanti penduduk kampung, dan sebelum kamu orang datang kami akan mencari berapa tempat untuk sebelum kamu orang sampai. Jadi apabila kamu orang sampai nanti itu barang sudah tersedia, dia hanya kita pergi lihat sajalah. Jadi begitu saja rencana saya. Jadi untuk pesanan saya kepada Raja Ngetan. Raja Ngetan, saya mengucapkan banyak terima kasih kepada dia oleh kerana dia dapat aturkan lawatan ini, kirimkan kamu orang dari Miri supaya dapat sampai di sini, bertemu dengan kami orang di sini. Seperti mana yang saya bilang tadi itu, kalau kamu orang tidak datang, tidak sampai sini, mungkin kami orang tidak tahu apa-apa. Jadi penjelasan yang kamu orang sudah memberikan kepada kami kemarin ialah cukup jelas. Dan jadi ialah sebelum kita berpisah dari tempat ini, saya mengucapkan banyak terima kasih kepada lawatan kepada kamu orang, dan lawatan yang sudah kamu orang buat ke sini. Dan terakhirnya saya kirim salam kepada satu yang terakhir sekali. Konsulat Karambir ini adalah penulis terkenal. Oleh kerana kalau dia tulis dalam Tribune, orang semua baca. Apakah kehendak kampung ini yang kamu mau orang luar tahu tentang masalah kamu orang? Jadi dia boleh tulis, jadi orang lain akan tahu tentang masalah ataupun pembangunan di sini lebih dari mereka kah ataupun kurang dari mereka. Inilah orang dia. Sekarang saya mau mengucap memberikan dua kata mengenai kampung ini. Ya, seperti mana yang saya bilang tadi, Kampung Long Balong ini memang satu kampung yang paling terkenal. Belum ada Long Peluan, belum Long Bangak, tidak ada. Jadi ini kapital sebenarnya bandar raya untuk semua kawasan Bangak ini. Cerita itu supaya dia tahu dari sejarah. Dari dulu. Kerana seperti mana yang saya bilang tadi itu kan, orang Kenyah yang tinggal bersama kami di sini dulu, diorang pindah tahun 70-an begitu, diorang pindah pergi Long Semiang, satu tempat Long Mesigau. Apabila mereka sampai di sana tidak ngam sama orang Kenyah tidak memberi tanah kerana mereka tidak mau pergi bersama mereka di kampung Long Semiang. Jadi mereka berpisah dari sana. Ada sebahagian pergi Long Selaan dan sebahagian pergi Long Semiang. Oleh kerana itu penduduk di sini tidak ramai sudahlah. Itu sebab Long Bangak minta sekolah ini pindah pergi Long Bangak.
Tapi dalam apa itu dulu mungkin Konselor John juga tahu tentang apa ini cerita ini dari dulu. Sudah itu sekolah ini pindah pergi Long Banga, dan kami Long Balong ini di perintah suruh kan yang satu-satunya mendiang bapak inilah yang terkenal dalam ini dulu kan, pergi mana-mana lah suruh dia balik pergi Long Banga. Tapi ialah karena orang tidak sama hati, itulah kami sangkut di Long Puak ini. Jadi dalam sesudah itu ialah anggaplah Long Puak ini satu kampung yang baru, kampung yang kecil. Jadi apabila lawatan macam YB menteri dulu memang dorang langsung pergi Long Banga. Langsung pergi Long Banga. Jadi macam orang tidak tahu Long Balong sudah. Long Balong sudah. Itulah kalau lawatan itu pergi sana dan orang mengucapkan berucap macam tu kampung Long Banga berucap dan penghulu berucap itu macam dia hanya minta untuk Long Banga. Saya sebut nama Long Banga saja. Jadi kampung yang lain ini tidak termasuk dengan itu. Itulah kami ini jauh ketinggalan dengan apa-apa. Jadi itulah sebab saya bilang tadi saya bersyukur, berterima kasih kepada Tuhan karena Tuhan telah membukakan jalan kepada kamu orang sehingga Tuhan telah memimpinkan kamu orang jauh ini perjalanannya dari Miri sampai di Long Banga dan dapat bertemu dengan kami orang, dapat mendengarkan apa masalah, apa hal, apa urusan yang tempat kami orang ketinggalan. Terima kasih Kak Anthony untuk clarify tentang isu kawasan sini. So, memang saya dengan Councilor John highlight isu semua ini dan kasih penuh support penuh lah. Ya. Terima kasih. Okey, terima kasih Ketua Kampung. Kita berjanji kita akan datang, kita hinggap di sini, kita akan pergi tengok kampung. Okey. Terima kasih banyak. Saya harap datang lagi. Datang tidur sama saya sini. Jangan terus pergi tempat lain lagi.
Ya. Bagaimana keadaan cuaca di duniawi? Cuaca sekarang mengizinkan. Dia tidak mau turun lagi sebab semalam dia sudah puas. Lapangan terbang yang kita mau listing, Oke, tidak masalah. sudah review. Sudah. Review itu kita review kita punya badan juga. Badan mesti perlu. Masalah, mesti mau isi minyak sendiri juga. Sudah makan? Itu basic itu apa tuh? Pisang. Hutan nih. Jambu. Satu pun tidak ada makanan dari bandar ini semua hutan punya makanan. Hutan, ya. Kita ada munsang, kita ada daun ubi, Oke. kita ada rebung, Ya, dan betul. sebagainya. Ayam hutan, semua hutan. Ya. Daun hutan juga, baju hutan juga, kasut hutan juga. Dengan ada orang hutan, ya. Musang penting musang. Kamu macam-macam. Tengok ini yang beli sudah tengok pergi sana sudah. Dia pikir-pikir mau mandi sudah nih. Apa idea kamu sekarang? Tengok nih. Ini adalah waterfall Merawak. Ini di dalam kawasan, inilah dalam kawasan kita orang. Ya. Oke. Nanti kita akan berusaha untuk bekerjasama untuk bersih dan kita akan buat satu macam stop. Oke. Betul. Jangan lupa kalau mau mandi dari atas pergi bawah semua air bersih. Tidak payah simpan itu apa nama? Ini waterfall Kapten Jos. Ah. Ini waterfall. Kalau kita banyak dosa, kita mandi sini semua dosa itu bersih. Hilang. Kalau kita ada penyakit Ya. hal ehwal semasa Betul. sakit dunia, kita pergi sini. Kita cuci semua, jadi bersih. Hati pun bersih. Ya. Orang Betul. datang sini. Ya. Untuk cucikan hati. Ngam. Itu yang dikata promosi. Betul loh, orang selalu datang sini untuk membersihkan hati. Betul. Betulkah, Vin? Dia cakap untuk membersihkan hati kalau datang sini. Try lah. Ya, boleh try. Boleh mandi. Mau mandi? Tidak. Tidak mau, masih sejuk. Kosla, tidak mandi? Oh, sudah mandi. Sudah mandi. Ya, Jangan budak mandi sini. budak tidak boleh. Orang tua tidak boleh mandi. Sebab orang tua banyak kotor. Ya. Mau perlu cuci. Mesti umur 20 ke atas baru boleh mandi. Kalau ke bawah tidak boleh mandi. Oke. Jadi boleh jadi budak. Kalau ini macam kita kira tamat cerita di apa nama nih Merawak Waterfall tentang ini ya. Penutupan ya. Ya, oke. Macam. Oke, terima kasih. Rini sudah makan pisang.